Just sellise rõhutatult muinasjutulise haigena oleme me harjunud superstar Kerli Kõivu videotes nägema. Nii polegi ime, et eilsel Talent Dolls Moeshowl olid vaid vähesed, kes Eesti suud videot filmiva Kerli ära tundsid. Mul on väike maskeering ja see on naljakas, et ta mind ära tundsid tegelikult see. Ei, ka tavaliselt mind ikkagi ära ei tunta, ma ikka käin suure kaputsiga ja mul on kaks paari teksaseid siin Eestis kaasas, sest ma olen siin olnud 3 nädalat ja liimid kuskil keldris mingid asju ja... Ka uued pikad kiharad olid seekord parukal peidus. Juuksed on üldse täitsa uus teema, nii et seda te ei näe enne, kui video välja tuleb. Kerlile meeldib avalikusega peitust mängida. Ikka selleks, et järgmise video ja albumiga kaasnev täiesti uus etapp muusikukarjääris veelgi mõjusam oleks. No ma arvan, et müstikast nagu ma ei saa üle ega ümber, et see tuleb alati sisse, aga tegelikult ma üritan luua mingit täitsa värsket visuaali. Ma arvan, et kõikidel eestlastel on uhke tunne, kui nad seda videot näevad ja video point on see, et me hakkame ehitama armastusarmeed ja see saab alguse Eestist. Video põhimõte on kasutada kõiki Eesti inimesi stilistikast kuni videodirektorini. Ma olen endale võtnud nagu väikest viisi missiooniks, et võtame kõik Eesti kunstnikust käest kinni ja viime Eesti kunsti nagu päris maailma. Just Liisi eesma loodud pleiti kannab Kerliga oma uues videos. Kerlil oli hästi tugev visioon ja nägemus enda sellest nagu uuest loost ja sellest teemast, sellisest Lolita võtmes, aga samal ajal on see täiesti hullumeelne küber. Kes teab, ehk õnnestub tulevikus Challenge Allsi loojatel meelitada ka Kerli endale manekeeniks. Ka seekord kõndisid professionaalsete modellide kõrval laval laulja Annet Virgit Õigemeel ja Piret Järvis, kes said disainerite arvates oma ülesandega suurepäraselt hakkama. Modelliagentuurid võiks nad kõik palgata, siit otse lavalt.